Hallelujah. When you are coming, you subscribe and say sumɔɔ. You want join your family. I'm a WhatsApp me. Kemeni, I'm a send your Facebook. Ke comment on the majo your fam. Or clean no je Irene Maabena de. Irene send you. You come te ni sumɔɔ. You are coming one. Clean no ye Yeremia icho ni ji nyuma enyo kenehu kuku ni ji nyuma ke ekome. Yeremia icho ni ji nyuma enyo kenehu kuku ni ji nyuma ke ekome. Irene Ŋmãlɛ wiemɔi ba mi pe mi le dwemoi ni mi dwon ye nyehe dwemoi papa shije efon no ni ba hanye wose hie no kamole abamne hanye. Hallelujah. Noni ji enyo ye Roman bi awolo ichukpanyo kuku ni ji nyuma enyo kekpanyo. Shiwole akeme ni sumɔɔ nyumole ni bifia yobu ame ni ahi aha ame me ni ache ame eyinturu nale. Hallelujah. Na gbe no hun ye Roman bi awolo no. Roman bi awolo icho nyuma ke enyo kuku ni ji enyo. Roman bi awolo icho nyuma ke enyo kuku ni ji enyo. Ni nyeka ba nye je ntamo jembi shimo nyeke nye dwemo ni echo ehe le afia nye he gbeme he. Koni nye yo ni ji nyuma sumo na ni papai ni sa ehi edugba ni ke ulashi. Hallelujah. Wona ene keje Sammy de. Sammy Ŋmãlɛ wiemɔi ba. Yesaya icho ni ji nyuma edwe. Mlinja ni ji nyuma eten ke ekome. Shime ni hie kan yo wanole. Ame ana hiwale he. Ame afliki tamo okropon. Ame ajofue ni eton ame. Ame anyehu ni ame gbojo. Hallelujah. Enehu je Akwasi de. Eye Yesaya icho ni jinuma edwe. Kenehu mlinja ni jinuma ke ekpa. Jerusalem na mimma ogbe ye mi de nkoko. Mi hie pang ono kokoko. Hallelujah. Eneje Elder Roger de. Elder Roger ke sumɔɔ lala. Oha numa kenehu. Mlinja niji oha ke enumo. Lala oha numa kenehu. Mlinja niji oha ke enumo. Owiemo ji kane hamina ni famu. Kella nikpeo yemigbeno. Hallelujah. Eneje Stephen Nii Okai de. Stephen kesumo Hebrew bi awolo icho nyuma ke ekome. Kuku niji ekome ke enyo. Hebrew bi awolo icho nyuma ke ekome. Kuku niji ekome ke enyo. Shihemo ke yeli jinini wohie kanole anohiwale namo. Ke nini anale anomima. Eja ke nomli ayeblema bile ahi udasi papaye. Hallelujah. Enehu je William de. Roman bi awolo icho panyo. Keje kuku ni nyuma enyo ke panyo. Ke ashi nyuma eten ke ekome. William Ŋmãlɛ wiemɔi. Shiwole ake me ni sumɔɔ nyumole. Ni bifia yobu ame. Ni ahi aha ame. Ame me ni ache ame. Ye yinto nale. Eja ake me ni eli ame etomomole. Ame ejie eto. Ni ame suban atamo ebile nole. Oni efe nyemi me pi atem kromobi. Shime ni ejie etole. Ame no eche. Ni me ni echele.
ameno ben ebu ni meni ebu ameben le ameno amehi nyam ebu bilete wo keten ye ni ne ahiwo kenyumo ye wo sele na mo atehia wo. Hallelujah. Wona enekeje rejoice den. Rejoice ke sumɔɔ lala oha numai enyo ke pau. Lala oha numai enyo ke pau. Akejie numamni hile. Keje Yehowa ni majule. Nule yakatwa meni maale buo hidimile. Keje Yehowa ni buo maale hile. Nule yakatwa bulole shio hikbile. Yakatwa nyeti oshimanke mra. Nye buo demu ya dani nye yawo. Nye buo demu ketao nye dangma. Shimeni Yehowa sumɔɔ amele. Iha ame. Ame hiamu ni bi. Keji ame wopo tete. Na Yehowa gboshini ni iha jibi. Ni keni kule jimusu bi. Boni gamli bi yo yetabilo denle. Na kan oblahi ambi ji. Ajo nu ni neke gamli bi eyi ekotoku minto le. Keji eke ehenye lo ekpe. Eko eshile. Ehie eshu eshi. Hallelujah. Wona ene keje eldaima Mbrokoh de. Eldaima ke enkani Philipi bi ya ulu. Ichoniji enyo. Philipi bi ya ulu. Ichoniji enyo. Keje klen kukue. Ke ashina agbe. Kristo heshiba. Ke egboje. No hewale. Ke Kristo mli hewale wukuye. Ke sumo mi sheje mokuye. Ke mumu na nyubo kuye. Ke musunchole. Ke mobonale kuyele. Nye ha mimi shele aiya ubo. Ake nye mi dweno kome. Nye hie sumo kome. Susumo kome. Mumo kome. Nye ka fia noko. Ke mi blamo. Mumo. Lo yaka anunyam taomo. Shimo nye ke heshiba dwemo abua. Nye nanime ake amefenye. Nye temo femo akafo enomne. Shimo efo enanyo nomne. Noni Kristo Yesu hu dwenle. Nono nye dwan. Lemoni ehie nyumo sumo. Shi ebu hegbo. Ni eke nyumo yele ake nokoni sani ehie mni kwenye. Mo ejie fushi. Engo chulo su efo eno. Echok bomo. Ni enife mo gbefan hu. Analake bomo. Eba eheshi. Ni ebotwe kete egbelemni. Kete ese mochono gbelemni tete. Ene hewo huni nyumo wo enogojo. Ye drole gbei. Nikta gbei fen gbei no. Koni mei ni yo mwi. Ke mei ni yo shikpon le no. Ke mei ni yo shikpon le shishile. Ate mo fen mo nakucho akuna shin. Yesu gbei lemni. Nililei fen lilei agbamni kpo ake. Yesu Kristo jinuncho ke woche umole hie nyam. Yetamokane ye jelemli. No hewale ye meinimi sumo. Tamoboni nye buotwe daane. Je benimi kenye yole keke. Shimon titrile. Agbeneni mi benye mwone hule. Nye kegbe ye ishe mo ke hipopomo. Achua nye dienche nye yiwala here mo lehini. Eja ake sumo ni aasumo jiu. Fe mo ni aafe jiu. Ngoji mo ni chuo fe yenye mni. Bonile itao. Nye fia nye ni fe ni wiemɔi. Kena atamo akahimni. Koni nyehi akahishamo. Ni nye fe me kroi. Nyumobi ni hebe pako. Ye yunokondoi. Ni be engle no nemni. Me yate ni nye chuo. Tamokanei ye jenenle. Ni nye hie wala wiemolemni. Koni echo shano ehami. Ye Kristo bileno. Ake mi fuejele efe yaka. Ni mi demwe gbomole hu efe efulu. Shi keji afosemila ashwe nye hemo keyeli
ni ake ha nyumu ake afolele no tetele mi yehe twi dwunu ni mi kenye fe ana twi dwunu na kan no kenye hu nye na twi dwunu ni nye kemi ana twi dwunu. Timoteo ke Epafrodito shimi ye kano ye nucho Yesu mre ake echen ni machu Timoteo nyemo koni keji minubo ni nye yole ni mihumi twi anyomi mne eja ake mibembo koni kemi hie dwemo kome ni nye hisane dole kron tamole eja ake meile fele amedieche ameni amepleo shi je Kristo Yesu ni shinyele etena ake ekemi sumo yesane papa lehi tamobi ke eche no ewale mi ekeno ake amro ni mana misanele na ale machule nyengo shimi yehie no kamo yenu chole mi ake midi eche hu eche ni maba kele mi dwe ake ehia ake machu wonyemi Epafrodito ni jimi na anyu ni chulo kemi na anyu tabilo kenye bofo kemi hiamoni aheson lo hule nyengo eja ake hwenye fe ni ake ni nyenu ake ehemi yehwole hawo yelele ni benke gbeleta shi nyungbo na le mobo ni jele keke shi mo mihu koni mi kaye nkomo mi to nkomo no hewati 3 mi ke uya yeli chulele koni kenye na le ekole ninye na mishe ni mihumi kaye nkomo tutu no hewole nyeke mishe fe ahere ale atu yenu chole mo ninye buagbeme ni tamoneke ake me ni sawo eja ake Kristo nuchumole hewole ebenke gbele kra ni eke ehewu oshramli oni ebaye nyenajia kesumomi yesomo ni ehi nyesomo le hewo. Hallelujah. Deborah Yayra jimoni hawo ene hawo enyo ni sumɔɔ wa aka ni fe wale klen no ji abei icho ete kukuniji enumo ke ikpa oke ohi afọ yowa no ka otu ife ni oke ohi aka pasabu dienche odwenu kai mole yo gbe ife ami nile echon bugbe ni ja ni onye no. Hallelujah. Noni nyese ji Yeremia icho nyumai enyo kenehu kukuniji nyuma ke ekome mi pe mi le dwen moye ni mi dron yenyehi dwen moye papa shije efon noni ba hanye wose hie no kamole abamne ahanye. Hallelujah. Wona ene keje Richmond kesumo abei numa ke paanyo ninja ni jinuma ke pa gbomode nike ji ogbe hale ni ekele ya me wujin ahie. Hallelujah. Naa Kwaale ejimoni ke ene hawo lala numai eten ke edwe klen kukuji edwe icho wiemɔi kanoji nyumbamle hile yijiemo majie Yehowa yibefebe yijiemo akami ne mishwa mifon Yehowa no meni ayo ame ami anuhe koni amemi ashe ame ao yekemi akanfo Yehowa agboje ninye ha wofia ekomike jia egbeleyi mitao Yehowa segbe ni ehere minu ejie mi keje mi gbe ye ise mo femi. Hallelujah. Eneje Phina Botɔ de Josephine Ŋmãlɛ wiemɔi Yohane sane papa icho ete kukuni jinuma ke ikpa Yohane sane papa icho ete kukuni jinuma ke ikpa
eja ake ne kenyu mosumo jele ake emo ebiko mele eha koni mo fe mo ni hio eno eyole hie akapata shimbo ina na wala. Hallelujah. Eneje eron Boakye ke sumo Lucas ani papa ichokome nija ni jinumai eten ke pao. Lucas ani papa ichokome nija ni jinumai eten ke pao. Eja ke ndoko be ni nyumonyen afi. Hallelujah. Noni nyense neje Nii Amu den. Nii Amu Ŋmãlɛ wiemɔi eye Roma bia wolo ichokpanyo kede kuku ni jinumai eten ke kome ke ashinumai eten ke nehu icho wiemɔi kanoji umosuomo ni eke sumɔɔ Yesu Kristo mle belete wo ke ten ye ni ne ahiwo ke nyumo ye wo sele na mo atishia wo na mo ni kama wo na bi enche ebile shimo ikele ha ye wo fe wo na jiale ani enwo ni bi fia ifata hi ekewo na mo afulo ni mo hala mo bile ana ni mo jimo ni bu obem na mo jimo ni bu fole Kristo mo ni gbo shi no ni fenule mo ni adele shi ni eyo nyumo ni nejuno ni esaida mo ni eha wole na mo agbla wo kesumo ni Kristo kesumo wole mi amane hunu lo fimo lo yiwa lo homo lo yaya nyemo lo oshra lo klante tamoboni amake ohi wole agbowa hunjina mutu abuo aketoi ni aya agbiami shinkende ene emefia mile ochon moni sumo wole no oyoku ni mchon eja ake mi eno mima akegbele ejio wala jio wenbofo ejio no yelo ejio ni yo na ejio ni baba le ejio hiwala ejio wenjio shishijio aloni bi ni abole amni no krokodio amenye amegbela wakenyumo sumo ni yo Kristo Yesu wonu chole nile. Hallelujah. Eneje elder Raphael den Zephania ichoniji eten kukuniji numa kekpao. Zephania ichoniji eten kukuniji numa kekpao. Elder Raphael Ŋmãlɛ wiemɔi Yehowa onyumole kebuye tayache ni ha ayokunimle enya ohekemishe ekuse esumobu eko ibala keminflimu ye ohiwo. Hallelujah. Wangmene na agbe ni kanimu je Uniben de ni kanimu woni ni she baba ono wo jami enyo wo clean fane meno chie wo akane no ni ji enyo wo ke ale no onuko no he ka yo twi meno chie wo akane shimene na agbe no eje Uniben de ni Uniben ha wo enyo clean no ye tito icho ni ji enyo keje kuku ni ji nyuma ke kome ke ashi nyuma ke te tito icho ni ji enyo keje kuku ni ji nyuma ke kome ke ashi nyuma ke te Uniben Ŋmãlɛ wiemɔi eja ake nyuma dromo ni ake here ogbeme fe ayiwala le epue ni echosi owo koni wakwashe ni ashe nyuma gbeye ke jene akono ile ni wake hie shikamu ke jale ni femu ke nyuma gbeye shemo ahishi ejene bemli ni wo mi kwejo mo ni wo hie kano ke wo nyuma pete ple ke wo yiwala here lo Yesu Kristo anunyam le pue mole gbele. Hallelujah. Noni ji enyo ye Timothy clean wulu icho ekpa keje kuku ni ji ekpa ke ashinyuma ke ekumi shinele
Nina mokpete mple jinu mojamu. Keji mokumi ishe eni ahile. Eja ake. Oke noko ba jene. Nuhiwole wonye. Oke noko ayahu. Shinke wayema kehihani kekele. Esa ke wami ashehi. Shimeni tao afeni achemele gbeoka. Kechonde. Kekwashiai akono epi ni fite omo. Ni chiome ewu hepatamu. Kelaje mumlile amle. Eja ke ni bi fun jinfe ashishifan. Jishika sumo. Ni menkome dise. Ni amedumbe. Keje hemo keyeli lemle. Ni amekepimo babao egbulo amechuile. Shimbole ao ngbomo. Jo ni bi ne anafu. Ni onye jale. Umojamu. Hemo keyeli. Sumo. Hiemi amu. Kepo famous. Hallelujah. Ye wala don. Nwajo nyefe. Wose uchie. Waba chano.